Oh. Aphrangsi Dhansiri constituency CC committee atum aphan akero kipi helo. Pi apot ma pulote, ilitum Central Committee pen kepathikpon, mate ilitum asar J.I. Kathar kapinkhat ateng pen. Mane itum adet, itum alongle phelang cheraikomji pulote sai abang klempik nangji pusi ilitum asar ipinkhat ponlo. Lapen laso alam ke ahoklo. Sai katiki jongsi itum chihung-o-e pulote ilitum alongle phelang bang kengsang atum mate keche kebe atum si nangcheraidetlo. Lasi laso Arunong Chingdi isi arni pensi itum asar J.I. Kathar ke hadak Singhason constituency along hadak si Arunong Chingdi klemdamlo. Pen tuve an tame nelitum chingkilo alangli, tuve an tame nelitum ta Lumbajong along non Saturday along nelitum ta klemponpo hadak. Nanglitum aphan chorolo Dhansiri constituency committee, jasemet akehai Bikram Tokbi, pen kadokave nanglitum hadak a-PS team nangchetongdun, pen akero report pilo labangso amei along tame itum Central Committee pen vangrapet Vice President Rajesh Tisso akehai, lapen General Secretary Sarkiri Rongphar akehai, lapen dak Lumbajong Women Wings atum tame nangchetongdun do, pen Inglongkiri in charge nangchetongdun do. Si nanglitum aphan chorolo, nanglitum lapuson thurpak pen kadokave keklem kedam lakle pin pen nanglitum edet longri mesen nangji pu pen nanglitum kamatha thek apot chorolo. Lapen ongdung atum abangke lasonsi kachipinkhat thekthe, kachethan thekthe pen apot tame kedamtang ningkan 73 ilitum aphan lapuson nangkethan abang ave pen apot ilitum lapuson kachihung avedetlo. Ongdung adim ke thengthe ke-e ta non kachihung tanglo. Jasemet Bihari Bongali atum di keche kebe atum ke-e athengthe si kechodun. Non thengthe mai chu do, thengthe bara tho pai de di. Hapu ilitum anai kelongle jing onglo nonke. Ako non abangke kachihung dun kopilo hala abang keche kebe athengthe jor chom mutha dak si kenam nam he. Apiso aso pen kenam nam halason chihung ronglo. Kopi pulo pulote lake sai keklemkle ajoine lo. Lasi nang kele pen ke mo pen aleng nang arlu se katheklonglo, apirthe pen pu lang laplo, thengthe arong lo lap chap chap lo. Pu thengthe chomong tu dang. Oh, lasi lapuson hedi ho, itum sai klemlo pulote itum la anglong anglong ta itum si cherai longpo. Kali pulote bang aso atum si bang nangkembompo, bang nangcherai thekbomlo. Han katiki amen pen, sok katiki amen pen, pini kulat amen pen, laso si bang nangkepet longlok mati. Hello. Chorolo, lapen ilitum non atip MP election ke kehai lo, kehai lo ilitum. Kehai lo, haidetlo pulote ako MLA aphan ako, moneng lo ke titi MLA ta ako klemthuphitpo ilitum. Dolo puson lo. Lasi kehai ta hedi ho, non si ke abat luti hi. Aphrang BJP atum pule he. Itum lakh 3 sose vote pen itum kepahai pon-i. Patumi ding ni riang ke 20,000 alam nangle. BJP atum he. Tamane kerem pare pha pulo. 20,000 halo lakh 3 sose pen 20,000 vet pulote lake. Kamathe lo mati ho. Wi puselo na iklo ta. Lasi itum ba tiba ka. Thangthe ekdom la EVM amokha abang pini bi thapthe pulote di kehai, apar ta kehai. Haidetlo pulote ilitum asar ke la kheti keklem atong aphan agriculture department pen kerap tu ni dukti lang. Itum Inglong aso atum aphan, sai chotiki atum aphan. Lason kepan ahut scheme pinangpo, arhe karhi ahut scheme pinangpo, lapen kenong ahut, hakirok ahut anak. Lahai do, nonke agriculture pen kali tilo nanglitum ta methang methang lo kadi. Kepan nai methang lo pu. Sekai si longle lo hadak pen. Department do pan ta, crore crore tangka ta chobomlo, chungbomlo. Dolo puson. Lasi nelitum chingvai ponlo, agriculture department ke important pipi nangji. Cherai abang aling tame, pen itum asar J.I. Kathar, itum aphan pinkhat lo. Sai katiki akam abang ke kasemet important pinang. Nang sakuri do kang nang BA ke pass kang, MA ke pass kang, ketherak ya kam sai. Muthan penang, muthan thai no. Lahelo. Muthan penang. Neli kandong lang ke cho-elo. Neli kandong ke lang election chedan lang ke kam ke mun rong mai. Yo, puson. Lasi, ilitum ajat pen unda sai abang keklem un nangji. Lalo. Pen, itum jongsi kehai lo pute, agriculture department, sericulture department, lapen irrigation department, lapen hedi, itum ason ason avar sai keklemji aphan itum kachesik ponlo.